Жаңадан салынған Алтын Ордан корпусы мынау. Новый корпус. Бірақ іші әлі бытшыт болады жолы. Шіркін жолы теп тегіс болса ғой. Мына жақтан қалай шығамыз? Мына жақтан қалай шығып кетсек болады? Фабричный, фабричный. Чимкент, Тумкент, Түркістан, Қызылорда. Но ет павильон. Но. Бұрын бардак болып жетті, күшті болып тұр. Өткенде осы жерде төбелесіп жүр ғой мына балалармен. 100 теңге үшін. Бізге разворот керек. Әлжан звондап отыр, Әлжан видео түсіріп жатқан кезде звондап отырсың ғой сен, Әлжан. Әлжанский. Оң жақта 7-ші больница.